Adisias a totes e benvinguts din lo vostre magazine Utsita. Au programa de Biura al País aquesta setmana, lo retour de la cronica Lubiais, on nos congustarem d'un turialal fach en Lumania. Demorarem après en Gascunya per nos interessar un obratge magi de la cultura utsitana, lo diccionari de Simim Palai. Vos menarem din las culissas de la reedició que demandec 4 anys de trabal. Partirem pioi dins un viatge a través dels arxius de l'INA, és la nostra nouvelle cronica Memorio Doc, que vos contarà amb les vídeos d'époque la lucha utsitanista de les anades 70. Enfin, nos quitarem amb un clip tirat del tout dernier disc de la Talbera, tout jo tan engajat. Mas per començar a anar a rendre visita a de munt de biaissuts, anant descobrir del costat de la Lumania la recepta del turri a l'al, un plat simple, mas que vaig en veja i que podràs veure vos faire tre aquest mitjo, és la crònica Lubiais, amb Simona i Faustí.